E programa aki ta yega na bo danki na Digicel, Total Safety First. Saludos televidente y danki pa permiti mi un bia mas un otro edicion di Den Ruta pa Carnaval 2023 via bo canal Dutch Caribbean Television, e canal pa Caribe Hulandes. Mi nomber ta Rex Elengalat y nos tin mas di cosnan great, heavy, dushi asina aki pa nos trece pa abo cu kisas no por sali for cas, por disfruta di dje y mira kico ta pasando den nos carnaval akinan na nos dushi isla di Boneiru. Blaga nos cuminsa mesora cu e programa, pasobra menos mi papia, mas bo ta sa. Y nos tabata tin e entrega di premio cu a tuma lugar ayanan na Social Club Festival Center, manera nan ta yam'ele, y nos tabata ta einan presente. Laga mi bisa bo algo, ta tin premio, pero premio por caba di bay nan duna mi mes premio pa filma, pasobra einan ta tin hopi premio, tur hende a haña premio, tur hende tabata satisfecho, bicycle, iPad, ko'i come, ko'i bebe, tur ta premionan ta. Well, mi tin ku bisa bo ku e gruponan aki ku a organisá henter e parti di Reina Prins ku Pancho, keseinan tremendo trabou. Tabata super, nos a gosa, pero amo a haña ku mi a papia hopi kaba, dus laga nos ban wak kiko a tuma lugá ayanan na Social Club Festival Center kaminda ku ta tin entrega di premio pa tur e hendenan ku a partisipá pa e elekshon Reina Prins ku Pancho tambe Festival di Tumba. Mi ke pa mosnan duna ègt un fuerte aplauso na Nathaniel. Tur e premionan ku mosnan ta mira aki nan ta trabou ègt duru di Nathaniel. Anto mi ke pa mosnan duna ègt un fuerte aplauso. Nathaniel. Manera tur hende sa e aña aki nos a arma un komishon pa trata na atendé ku Festival di Tumba Hubenil. I esei tabata nos trabou e aña aki, anto nos a purba di yuda di un banda clave tambe, pa asina nos tin premionan un tiki mas atractivo pa e participantenan e aña aki. I mi tin cu bisa esei a yuda nos, esei a sali bon, pasobra nos a logra basta premio. Danki pa e sponsornan un biaha mas, Life awe, pa sa di yuda nos cu esaki. I esei tabata e bunita palabranan cu Nathaniel a trece dilanti, sigur sigur. Un pabien tambe na e ekipo ku a traha duru pa trese un bunita presentashon pa nos por a disfrutá di dje, film'é pa nos por a ters'é pa abo. I awor nos ta sigui ku un entrevista kòrtiku ku nos ta sostené ku presidente di Clave, señor Gabriel Puriey. Laga nos ban wak. E team di Juvenil a traha hopi duru pa e muchanan, nan a buska premio. Wak ta locual nos tambe sa haci pero e biaha ki nan a haci e ke no nos a haña nos man un tiki liber sino ke ku nos por haci otro cos e ora. Mas ku klaro esei ta un entrevista ku nos a sostene ku Gabriel Puriey. Mas ku klaro nos ta yin hopi kaminda pa loke ta trata karnaval den ruta pa karnaval. 2023 y nos ta bay casi cuido tambe un rato así net den parti final nos tabata tin nan caminda cu ta tin premiacion well mi ta bisa bo ke opa ke oma nan aki nan ta duna tremendo presentacion nan ta leuk gezellig nan tin smaak mi ta kere cu nos hobennan por bay tuma un tiki tip cerca nan con pa buta un tiki jeito con pa move amo mira un nan move asina aki e ta casi un tiki pero e ambiente ta tey ta tin. Tur e otro grandinan ta sinta einan ta apoyá. M'a sinti mi kon manera di un kas di kuido festival center. E nòmber sona bon. Mi ta kere boso tin ku us'el mas den futuro. Kas di kuido festival center kaminda ku ta tin tremendo ambiente. Nos ta einan presente e parti final. Tambe nos ta hasi un kombersashon chikitu asina aki ku un di e miembronan ku a organisá e aktividat. Laga nos pa wak. Mi keda masha contento, mi no a verwacht pasobra esaki a bida ta asina muy tranquilidad y mi keda masha contento, masha danki pa tur hende na Rainbow. Ami ta Jasmea Foster, guia di actividad aki na Cas di Awe mei ta nos tabatin eleccion. di Reina y Prince Pancho aki na Cas di Cuido. Tabata sigur sigur meinta tremendo cu cada un di e grandinan aki a disfruta. Nos Reina tabata Anelka Santiago y nos Prince Pancho Wilson Sebas y Ricardo Kenneth. Cada un di e grandinan aki a disfruta na nan manera. Nos kier a yama danki na tur cu a coopera cu nos. I nos ta desea e pueblo di Boneiru kompleto un felis Karnaval. Despues di Kasi Cuido, awor aki nos ta bai pa un korte komersial i djis nos ta bek ku mas. E kanal pa Karibe Hulandes. Boneiru atenshon! Boneiru atenshon! Karnaval te den bo kas ku Dutch Caribbean Television. Dutch Caribbean Television. Ban disfrutá di e programa Den Ruta di Karnaval, unda nos ta bai trese vários edishon kargá ku informashon di Karnaval 2023 presentá pa Rexel Engelhardt. Rexel Engelhardt. Tur djarason pa mitá di shete di anochi akinan na Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes. Pa Karibe Hulandes. Den Ruta di Karnaval Boneiru 2023. E kanal pa Karibe Hulandes. Danki pa keda den sintonia. Mi nomber ta Rex Engelhardt. E kanal Dutch Caribbean Television pa Karibe Hulandes. Nos ta ei tur kaminda, Kòrsou, Aruba, tambe Isla Ariba. Un saludos na tur esnan ku ta wak nos. Tambe na nos grandinan na Kas di Kuido. Nan di ku mi kòrda manda saludos. Ayoo! Oma ku opa i trahadónan tambe. Awor aki nos tabata ta ei tambe djasabra presente na e festival, no, nos tabata ei na e marcha hubenil 2023 na Rincon, cual tabata sumamente great. Tabata masha dushi mes. Nos tin un resumen, dus laga nos disfruta di dje y dis nos ta bek cu e parti otro. Prins ku Pancho un ratu. Kon bai Prins? Cosa bon? Si. Kon ta bai yendo ku e marcha te ku awor? Bon. Kon manera kansa awe dikon? No kansa nada nada. Ah, ta awor ta kuminsá? Si. Ok, anto kon nan ku Pancho? Pancho tambe bon. Bon? A nos kombersá ku Pancho mesora. Prins nan, Prins ku Pancho tin manera schiu awe. Kon ta? Tur cosa bon? Boso prome finalista, tur cosa bon? Si. Kon bai ki ambiente te ku awor aki? Bon. Bon. Ki mensahe boso tin pa wak e televidentenan, e muchanan ka wak na kas pa otro añanan tambe partisipá den Prins ku Pancho? Si, paso ora nos por haña, ah, avisa. Ora boso por haña mas kompetensia ta bira mas grandi. Nos tin e brass band ta kuminsá Prins ku Pancho, prome finalista. Y den pantaya, segundo finalista, Reina Juvenil, Elizabeth Klinger. E ta tin e Reina Popular, traje carnavalesco fantasia, mas original y fantasia. Tambe nos tin mas de gruponan di carnaval acompaña cu DJ Marv. Sigur sigur algo tremendo. Muchanan cu tremendo ambiente. Ban disfruta di nan un rato. Even rusten, zegt ze. Adem uit, adem uit, adem in, adem in, adem uit. Ben je ready? Ben je ready? Oké, Oké, doe de boetje van zak. Van zak, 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 zak. Awor aki nos a bula, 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 bula. Jump, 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 jump. Nos tin prome finalista tambe hunto ku Prens ku Pancho Hubenil. Atenshon na esaki ta the one and only. Laga mi tene fuerte aplauso pa tur nos muchanan. Publico un fuerte aplauso. Ora tira bista riba bosnan yunan ora e trailer a pasa nos tin reina di carnaval hubenil y tambe prome reina infantil tambe riba nan garosa te na laira ya. Esei ta pa sigur sigur bo mira nan, nan ta mira tur hende, awe tur hende ta mira nan. Of de auto ta ei, e vehiculo ta ei. Sin segunda segunda finalista tambe Reina Infantil ku ta Juneisa Sambo. Ban skuch'é un ratu. Reina di tumba, Raisa Wilson ku su E Brio Positivo. I esaki ta e ultimo grupo ku ta pasando den Kayanan di Rincon. Fantasia, deporte decor. Un dushi ambiente sigur sigur ku tabata tin na Rincon. Despues di Rincon ku tabata djasabra, djadumingu ta na playa. Tambe tabata un tremendo aktividat, tabata leuk. Awa sera kai un ratu, pone tur hende bai skonde. Ta tin un par di mucha sigui baila manejón, ya ta awa, ta normal, bida sigui, nos tin sigui. Karnaval tin sigui, karnaval tin sigui ku òf sin awaseru. Úniko kos, ekiponan sí tin kuida, dus mi ta spera ku den futuro un di nos hende lokalnan por bin ku e idea pa traha ekipo waterproof. Ho, sí? No. Laga nos bai wak e resumen di Karnaval Hubenil den kayanan di Boneiru ku a tuma lugá aki na Disakibana na playa. Ban wak. Bo por disfruta di dje akinan via e kanal Dutch Caribbean Television den Ruta di Karnaval 2023. Sigur un tremendo ambiente ku nos ta mirando kinanan di tur e Reina Prins y Pancho, prome finalistanan y ganador absolutonan, tur ta e kinanan pa engrandece nos carnaval. Y ken no conoce DJ Marf akinanan na Boneiru. Kinan nos tin DJ Marf den pantaya. Ok, tur mucha ahí, subo man den aire. Subo man, subo man. Ban zwaai, ban zwaai, ban zwaai, ban zwaai, ban zwaai. Ban zwaai, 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 zwaai. Prepara pa nos bula. Ok. One, two, three, four, two, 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 two. The Happy Kids a yega delante di nos y nan ta trece nan tremendo presentacion, nan showtime. Happy Kids. Mister Lee. Raisa Wild, kom bai Raisa? Kom bai, mi bai no hopi bon di mes carnaval dushi, mi bai no. Kom bai ku bo tumba te oye? Di mes bai ama solo solo bin pero el a bai un bebe tambe. Kon bo a eksperensiá e ruta ayera na Rincon? Ayera na Rincon tabata hopi dushi. Di mes na Rincon ta mi lugá no sei na mi bisa ku mi a biba pero mi a nasi nan si. Bo ta un konseho pa e muchanan? Si, hopi, hopi. Korale, mi si, nan si. Bo kos bon? Anki. I esei ta reina di karnaval, Raisa Wilsu, ku nos a kombersá kuné. Tambe nos tin nos kuerpo polisialnan. Deporte ta e kos ku nan ta pasando nos dilanti. Tremendo ambiente sigur sigur aki nan den kayanan di Kralendijk. Ta bayendo hopi bon, hopi great. Nan. Nan ta duna mi kachi el. Kon ta bayendo? Tur kos ta bayendo bon. Dikon bo marka liña? Pa no pasa. Karchi no keda ei bara nan. Anto bo sa ningun balia si no bo sa daña karchi. Ok, ok, ok. Laga nos papia. Bo Sa ke ta e ambiente di karnaval. Nan marka un liña bo pa nos no pasa. E ambiente di karnaval. Deporte ta e kos a kaba di pasa bo. Sigur sigur un bon bon presentashon di nos hobennan. Un tremendo ambiente ku tabata tin den Kaya Grandi, sigur sigur ku tur hende gosa. Tambe nos hasi entrevistanan kòrtiku. So hopi hende mira kamera nos spanta dikon? Kiko Henter dia bo riba Facebook, bo riba Instagram, kiko pasa ku un kamera normal? Para kon trankilo hasi bo entrevista. Tabata leuk sigur sigur, un pabien tambe na Clave ku a organisa tur kos. Tambe na cuerpo policial cu a yuda pa mantene orden y tambe na abo, dushi hende di Boneiru cu a comporta bo pa asina nos a tin un marcha hubenil tremendo. Aplauso pa bo mes. Eso. Awor aki prome cu nos a bay cu e parti final nos a bay pasa riba e schema di loke tin fin di siman aki, cual dia diesshete cu ta djabierne nos tin Jump Up di Scol Amplio Papia Cones, esey ta mitad di, nan scribi mitad di nuebe, si, di meinte esey ta na Noord Saliña. Tin parada di ZW Groep ku ta seis or, esei ta den kayanan grandi di Kralendijk. E ruta si mi no sa ainda. Nos tin Tina Parade tambe ku ta ocho or, esei ta sali ta Van der Tweel. Wak pa bo ta ei, nos lo ta ei. Dia 18, marcha grandi na Rincon. Dos or e ta sali, despues mester ta einanan mitar di dos mas tardá. No mitar di tres, sino mitar di dos. Pa tur kos kana nètjes, pa bo sa kiko ta e reglanan, pa bo sa komo tin komportá bo. Bon? Dia diesnuebe, marcha marcha grandi na playa. Esei ta un or nan ta pidi pa bo ta na Van der Tweel. Dus wak pa bo ta einan na mitar di un mas tardá, e sali nètjes pa bo ta einan pa bo sigui e reglanan, pa bo sa kiko pasando i pa e ruta sali na ora. Kòrda kòrda si bo ta kome, no, kome no stura kome. Si bo ta bebe no stuur. Aha. Anto si bo stuur, no bebe. Aha. Kuidou. No stura kome. Dia 20 tin marcha di despedida hubenil, esei ta sali seis or for di stadion di Playa. Mi sa kon e bai e lora asina aki, ma keda asina aki. Dia 20 tin fiesta di disfraz, uni den pura ocho or na Plenchi Carmen Gulu. Ah, esei tambe leuk pa bai. Si, gezellig, nos tin bai esei. Mi sa sa kaba pero kon, ya, interesante. Anto dia 21, e lastu anochi ku ta marcha di despedida di grandi. Ochor na Van der Tweel, wak pa bo ta einan na mitad di ocho pa no sali na na ora, si bo tin flashlight bin ku flashlight, si bo tin problema ku bista bisti bo bril, bo ta bon lus i nos ta disfruta di e final di marcha di despedida grandi i asina tambe nos a yega na final pa loke ta trata Carnaval 2023 via Dutch Caribbean Television, e kanal pa Caribe Hulandes. Mi nomber ta Rex Engelaar. Den Ruta di Carnaval a trece pa bo un bia mas e dushi ambiente cu a tuma lugar fin di siman y nos ta topa otro siman pa nos clausura edicion di Den Ruta di Carnaval 2023. Ciao te despues. E programa aki a yega na bo danki na Digicel. Total Safety First.